Bula vinaka people, new music release, song called Koleta. Koleta is one Rotuman girl. Rotuman? Rotuman girl. With she paralyzed. Na. Ni bula na veiyasai vuravura, ni dau taleitaka na rogo, na matasere, na rogo, ni dau na studio. Na tale nikua na veitalanoataka tiko ga kina na sere. Na varau tou autaka tiko na matasere oqo. Ma kena sere tiko e dua na gone yalewa ni Rotuma. A buli na sere oqo ena 1977. A buli sere tiko mai na rogo ni Paini ena Bau. Na matasere ni Voqa kei Nasitaiva, koya a tauyavutaka na matasere oqo. Ena rogo ni Paini, ratou dredre tu kina na kena tiki tu na pepa. E lalakai kina ya. A cagi na vula e dua na tiki ni pepa ya ena loma ni veipaini ya, mani tobi tale kina dua ni Voqa kei Nasitaiva. A mani wilika tu gona kina o koya na italanoa oqo baleta na dua na gone yalewa ni Rotuma. Gone yalewa oqo a mai Saint John, mai Cawani, mai Levuka. Rawata na nona vuli. A mani sereki na vuli, a mani gade sara tu o koya me lako sara tu i Lautoka. A mani lai sara tu o koya i Poidi. A mani cumutaki na koya na tumisi, a mani via paralyze na gone yalewa. Mani curu i Lautoka, mani curu sara i Tamavua. A mani taba voli na gone yalewa oqo ena pepa. Au a donumaka mai na kena ivola ni sere, a voli na turaga oqo. A taba voli kina na lalakai oqo, e voli toka kina na kena sere. Yacova na gauna mate kina na turaga oqo, ka voli na sere oqo. A mani, tou mani vuli tu na sere oqo, me ratou katona. Ratou na mudre ni lagi kina sere. Ratou mani sa mate tale, ratou mate kina sere, ratou na katona na sere ya. A mani qai vakavutaka na matasere ya o Iliesa Karadau, na mudre ni lagi. Ia mani sega tu ni vakalawataki tu na sere oqo, mani sega tu ni katoni, mani ratou nanuma ratou na matasere na Voqa, na Vanua Yauyau ni Dela ni Naseriva. Ratou sa na katona na sere oqo. Sere makawa. Ia, se bera ni vakalawataki tu na sere oqo, ratou nanuma me ratou katona na sere. Ni tiko na lewe i Viti, au talanoataka tiko vakalekaleka ena veiyasai vuravura ni dau taleitaka na rogo sere. Au talanoataka tiko na sere baleta na matasere vaka na sere ki Koleta. A vasaka na kere. Say anything to the Koleta song? Koleta is a girl from Everest Nation. Go, brothers, anything from Koleta? No, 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 no. No, no, Koleta.